sizwe nje emfeni akasafi ukufa akusamphathi ngobukhosi ngokuba embeni wafayo wafela isono kwakanye nasebeni ahleliyo uhlalela uThixo. Manithi kanjalo nani nizipalele ekuthini ukuba nifile ngakuso isono kunene koko niphilele uThixo ngayo Yesu Kristu Nkosi yethu. uKristu uvukile ekufeni wabasisandulela sabaleleyo ukufa ngokuba kwasekubeni kungomntu ukufa kukwangomntu ukuvuka kwabafileyo ngokuba njengokuba besifa bonke ngo-Adamu kanjalo bayakuphiliswa bonke ngoKristu. Masidumise uThixo ke kusasa nje ngayo le mini yale nkonzo ibaluleke kakhulu kumaKristu, imini yovuko, inkonzo ebaluleke kakhulu kuthi nengomnye onobangela woba sibe siyakholwa. Iculo lesiXhosa ngama-72 Zobani izizwe nonke, zobani mhlaba wonke, zobani ndalo yonke, inkosi ivukile. Vukani bantu nonke niyibhedeshe inkosi, nize ningamawaka, inkosi ivukile. Isoyisela ukufa, isoyisela ingcwaba, asinakugwetywa, inkosi ivukile. Masisondeze izipho ezinyaweni zayo, sizinikele kuyo, inkosi ivukile. Ithi le vesi yokugqibela, masenze indumiso, masenze imvuyiso, kube ngemihla yonke, inkosi ivukile. Iculo lama-72.
lesibili. Amende yonke yasekukhanyeni lapha. Kanye yonke yase-St. Paul's lapha. Isibhalo esingcwele siyasiyala kwindawo ngendawo. Baba sivume siqale zonke zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu. Nokuba ngesingakanani sisesifihle ebusweni boThixo ngamandla onke ngoba wethu wasezulwini. Ngoko sibenakho ukuzicela ngenhliziyo elulamileyo, sizicele ngenhliziyo ethobekileyo, sizicele ngenhliziyo elilayo, sizicele ngenhliziyo evayo, ukuze sizokuxolela kwazo ngabo ububele bakhe netafula lakhe elingenambaliso. Ngakho nonke nikhoyo lapha Kabende, yanithanda. Siniyala nonke nina nikhoyo lapha. Uma niniphelele ngenhliziyo edwengileyo, elizwi elilulamileyo, siyesihlabeni sofefe lwasezulwini lisithi emva kwakho.
mawusivule imilomo. Yayuvakalisa udumo lwakho. Thixo mawukhawuleze ukusisilisa. Nkosi mawukhawuleze usisi. Thule sonke kuyisena kuye unyana kuye umoya. Bawushalo basikuqale yini. Sizawuthula bayana lo mhobe wamawusi. Isifundo sethu sawubasini. Sizoba nesifundo esibili nesithathu njengesiqhele. Kweli xesha koko kwaqala le nto amaxesha sojonga encwadini. Lo mhobe wamawusile sizawuthula. Cela uma wonke umuntu olapha ngaleli imini yanamhlanje. Siqhele ukucula awasifani kodwa ngaleya namhlanje yokuvuka kukaYesu Kristu ngale sibhiyoza ngayo uthi xa ufika noba uphazana kodwa ube nomthandazo nozenzela wona bulela nje uba uvukele uthi Yesu ekufika xa ufika kulaa ndawo ethi uthe wakuba wayisile ubukhali bokufa wavulela bonke abakholwayo ubukhali besu usibambe nawe ngoba umnene uthe akube wayisile ubukhali bokufa waboyisa ubukhali bokufa wathi akudlula uboyisa wavulela bonke abakholwayo ubukhali besu uthi xa ufika kulaa ndawo uthi kuthixo enkosi Thixo enkosi Thixo siyakudumisa Thixo siyakuvuma ukuba ungiyehova siyakudumisa Thixo siyakuvuma Oh
sifumane isifundo sethu sokuqala nesokugqibela. Ile vangeli engcwele ngokubhalwa nguMateyu. Isahluko sesamashumi mabini anesibhozo 28. Siqala ukufunda ivesi yokuqala sithindele lapha esiyeshumi xa iphelayo. Matthew chapter 28 verses 1 to 10. Uvuko lukaYesu. Kaloku ekupheleni kweSabatha ekuseni ngolokuqala usuku lweveki kweza uMaria waseMagadala nomnye uMaria beza kumkhangela ingcwaba. Kwasuka kwabafunyikimo olukhulu kuba kwakuhle isithunywa senkosi emazulwini seza saliqenda ilitye lesuka emnyango sahlala phezu kwalo.
ukubonakala kwaso ke kwaye kunjengompani nesambatho saso saye simhlophe njengekhephi. Ngokoyika sona ke banqanqazela abalindi baba njengabafileyo. Saphendula ke isithunywa sathi kubafazi abo, musani ukoyika mina, kuba ndiyazi uba nifuna uYesu lowo ubebethelelwe emnqamlezweni. Akakho apha kuba uvukile. Njengoko watshoyo, yizani niyibone indawo apho ilele khona iNkosi. Yani ngokukhawuleza libaxelela abafundi bakhe ukuthi uvukile kwabafileyo. Niyabona uyanandulela ukuya kwelaseGalili, nombona khona apho. Yabonani ndinixelele. Bephume kamsinya engcwabeni benokoyika nokuvuya okukhulu. Bagidima baya kubabikela abafundi bakhe. Kaloku xa baya kubabikela abafundi bakhe, wathi thu uYesu wabahlangabeza esithi, vuyani. Beza ke bambamba ngeenyawo baqubudha kuye, aze athi uYesu kubo, musani ukoyika, yiyani ndibatshela abazalwana bam ukuba baye eGalili ondibona khona apho. Lilizwi leNkosi eliyo. Inkosi yoxolo, inkosi yozuko, isikelele ukuthula kwelizwi layo ukususela namhlanje kude kube naphakade. Amen. Yakholwa uThixo uyisona manini. Inkosi mayibe nami. Inkosi mayibe nami. Yaphinda ndithi inkosi mayibe nami.
Sifumana umthandazo wethu wokuqala phaya ku-page 61 amathubele Pentecost. Umhla wokuvuka kukaKristu. Umthandazo wethu wokuqala. Umhla wokuvuka kukaKristu. Page 61 amathubele Pentecost. Sitona amandla onke othembayo kuphela konyana wakho Yesu Kristu wakoyisa ukufa wasivulela isango lobomi obungunaphakade. Siyakuthandaza ngokuthobekileyo ukuba uthi ngalo ufefe lwakho olukhulu ungeniswe ezinhliziyweni zethu iminqweno elungileyo ukuze sithi ngokusinceda kwakho futhi sikwazi ukuyiphumelelisa. Ngayo Yesu Kristu inkosi yethu ohlelelawula ngokukumkani kunye nawe kwanomoya oyingcwele emnye uThixo wonaphakade. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Sibuyela ke phaya ku-page 21. Ito umdali woxolo nomthandi wenkolisano ukuthi ubomi bethu obungunaphakade ukuze kubekho ngokwazi wena nkonzo elukhululeko kanye uze usilwele thina zikaka zakho ezilolamileyo kuko konke ukulwa kweentsaba zethu. Size sithi siqinisile ukukuthembeka usilweleni kwakho nje singoyika amandla abo basuka beyimbi kuthi ngenxa yamandla kaYesu Kristu inkosi yethu. Amen, amen. Amen. Omdali nomlondolozi wabo bonke abantu siyakuthandaza ngokululamileyo ngenxa yeentlobo zonke zabantu kuba ubazise iindlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo ubazise kuzo zonke intlanga. Sithi ngokubalulekileyo sithandazela irhamente engcwele ekulo lonke ilizwe ingakumbi inkosi le irhamente yasekukhanyeni naseSt Paul's ingakumbi inkosi le-cluster nakusolungileyo esikuyo ingakumbi abantu bakho abalapha ngale mini yanamhlanje yayithandazela le rhamente ukuba ihlale ngethamsanqa. Ize inkosi le-cluster ikhokelwe iphathwe ngumoya wakho olungileyo. Bathi abantu abazibiza ngokuthi bangamaKristu kule cluster bakhokelelwe endleleni enyaniso. Babambe Nkosi inkolo kantliziyonye ebambisene ngoxolo behleli ngokulungileyo. Unqwele Nkosi nomthandazo wam ngoba sithi ke Nkosi ugqibele sibabhekiselele empilweni akho wena isewabonke abo babandezelwe ngendawo ezithile emiphefumulweni nasemizinjeni nasekuhlaleni. Cinga Nkosi abantu abafuna ukuthandazelwa amaxhego Nkosi namaxhegokazi ale klasi angekhoyo lapha. Aba bantu Nkosi bangasakwazi ukuza enkonzweni yakho bamane Nkosi ezikonzo beziva ezireyidweni. Bantu Nkosi abangazukwazi nofumana nalo mthendeleko sele besisele umthendeleko emakhaya. Bonke Nkosi abo bantu amaxhego namaxhegokazi ale klasi yathandaza kuso xa sicinga abantu masibathandazele okwanamhlanje babeka phambi kwakho onke malusolungileyo. Isicelo sam kuwe sinye ngoba kaloku nje sesokuba ulonwabise ubasize Nkosi ekusweleni kwakho ubaphunyamezelo ekuthwaleni kwabo ubunzima nempumelelo esikelelekayo kuzo zonke iimpembelelo zabo. Sicela ngenxa yakho Yesu Kristu. Amen.
Ngoba uthi bahlangana ababili noma bathathu egameni lakho. Baphe izinto abazicelayo. Sikho babili Nkosi yami. Singekho bathathu. Sibaninzi. Siyacela nathi ngomondo usiphe izinto esizicelayo. Xa sithandaza kuwe Nkosi usiphe izinto esizicelayo. Yenza kaloku Nkosi njengokuqhela lokuthandaza kwethu thina zigaba zakho njengoba kusifanele. Siphe Nkosi kwelilizwe okokuba siyazi inyaniso yakho. Siphe Nkosi kwelizwe zakho ubomi obunaphakade.
Nindikhaphe ngethu. Ukuya kumyalezo wale mini yanamhlanje. Oh,
Mandi Chabate Lonsu. Ke sebaka seno Bolise. ke dumedise Mama uMkhosikazi uMamsela. mme Mamselana Kunye nefamily umkhwe nomkhwekazi. le family ya hae kaofela. Bolise amagosa eSeged. Dumedise diqhoku tsa Segete, Amagosa alapha ekhaya. diqhoku tsa malapeng, Abashumayeli belizwe likaThixo bareki ba lentswe la Morena, namadodana. bahlankana, Omama bonke bomme kaofela, intombi. barwetsana, Abantu abatsha one heart, One way, amanweni, one way. one heart. Ikwaya, kwayaro, one voice. one song. Abantu bakaThixo abalapha Batho ba Modimo ba leng mona bonke kaofela hle, fellowship fellowship, on ibone, indwendwe ezingabazi khona. bayibaleng. Abantu balapha abangangciliyo nakweyiphi imanyano. Batho ba leng mona ba sa apareng mokgahlong ofeng. Bonke abalapha Kaofela lona le leng teng mona ngelikhulu igama ka lebitso le leholo lomfeli nomvukeli wethu Yesu Kristu Nkosi yethu. la mmuso le motsweledi Jesu Kriste. Molweni, Amen. ninjani? Nami ndiyaphila. Umoya wami uyayibonga inkosi. Umphefumulo wami ugcolile. Moya wa ka o thabile, Inkosi yami nomsindisi wami. ba morena wa ka le mopholosi wa ka. Makasithande uThixo. Modimo yena ha re rate. Sikule nkonzo yovuko. Re tshebeletsong ena ya tsoho Ngale mini yanamhlanje ka letsatsi la kasheko, sifunde apha ngevangeli engcwele kaMateyu. evangeli ke ya Mateo, Isahluko sesemashumi amabini anesibhozo. kgaolo ke ya 28. Safundi verse 1 to 10. Ra bala verse ya pele ra isa ka ya 10. Mwenele ubeka verse, it was a verses pie. Ha ke lakatse ho beha verse o di-versing tsela, Kodwa vumani ndisebenze njengesihloko esiyasiphaphezulu. empa ntumeleng ke sebetse ka mokotaba o le ka hodimo. Sithi isihloko phaya phezulu. O re mokotaba hodimo, Uvuko lukaYesu. tsoho ya Jesu. Isihloko phaya phezulu sithi Mokotaba o bolela ka mokgwa ke oo, uvuko. tsoho ya Jesu. Sizawucokola ke ngakodwa lemisusu neapha. Re tla qoqa ka ditaba tseo ka motsotso ona ke sentsene ke eme mona. Xa sicinga ngovuko lukaYesu, Ha re nana ka tsoho ya Jesu, kukho nentetho edla kusetyenziswa ngabelungu. ho na le puo ena e sebetswang ke makgowa. Qinisekanga ubunyani bayo ningobulungu. Ha ke na bonnete ba yona hobane nna ha ke lekgowa. Ethi, Puo yona e re the mind cannot function without a picture. kelello ka se sebetse ka ntle ho setshwantsho. Yes. Qinisekanga ubunyani bayo ndaphila Ha ke na bonnete ba hore e na le bonnete ke a pheta ngoba ningobulungu. hobane nna ha ke lekgowa. And so xa sithetha ngovuko, Ha re bua ka tsoho, think about the most famous person nahana ka motho o mo tsebang ya tummeng, who died recently. ya kileng a hlokahala ha mamorao tjena. Most famous. Motho eo ya tummeng, Okay, wasweleka nje recently. ya kileng a hlokahala ha mamorao tjena. Umntu ukusweleka kwakhe okuye kwenza indaba Motho ho shwa hae o ile wa etsa ditaba. kumaphepha afundwayo Dipampiri tse re di balang
kwakunye nakomabonakude. hammoho le ditelevisheneng. Mhlawumbe the former minister in the presidency, Former Minister mohlomong ko President Office, Mr. Jackson Phikwa Mthembu, Ntate Mthembu, mhlawumbe ongagezwe lakhe o mohlomong organizo lakhe, uhlanga lomhlabathi ukaNgudwini Zwelithini kaBhekuzulu Ntate Goodwin Zwelithini. uthi qathabo kumsinyane Nna he ke nahana ke batho bao ba fihlang kelellong ya ka ka pele. abantu abaziwayo Batho bana ba tsebuwang abasanda ukusweleka. ba ileng ba hlokahala ha mamorao tjena. Mhlawumbe ke nakuwe ukhoti qala Mohlomong le wena o na le ya fihlang kelellong. imagine ke ngokwawafumana E bana le setshwantsho se o ntso ba fumane tjena few days later matsatsing a se makae a latelang. as you watch indaba Ha o ntse o shebelletse ditaba apho usibukela khona moo o di shebellang teng, kukho into ethi breaking news. o the ho na le ntho e reng ke tsena ditaba tse ka sehlohlolong. Lo mntu owaziwayo omaziyo, Motho yona ya tsebwang o mo tsebang, this famous person motho yona ya tummeng has come back to life. o kgutlile bophelong. Kuthiwa indaba Ho tjho ditaba ubumgqibele eswelekile wena o qeteletse a hlokahetse and ilizwe lonke lefatshe ka bophara. njengokuba belithe funubebe ukusweleka kwakhe Jwale ka bana ba utlwile bohloko ka ho hlokahala hae, liphinde libe in shock ba be ba bona letshoho, lisothuswa kukuvuka kwakhe. ba tshoswe ke ho tsoha hae. As you change channel, Ha o tjhentjha di-channel jwalo, you discover that ezi ndaba nakwenye indawo ophinde uvule kuyo ikwaziso. o re ha o shebe o tjhentjha channel ditaba e ntse le tsona. Ungena kwii-radio stations O kena ho di-radio station, ikwazezi ndaba. ditaba e ntse le tsona tsena. Noba ungathi ubheke emsebenzini Le ha o fihla mosebetsing, ufika kuncokolwa ngale nto. o fihla batho ba qoqa ka ditaba tsena. You browse the internet, O re o kena ka ho internet, ufika iindaba zingale nto. o batla o fumana ditaba tse ka sehlohlolong e le tsona tsena. Into obona uba it is monumental. O bona ntho ka re ena ke ntho e makatsang. And so xa ujonga okanye ucinga ngovuko lukaYesu, Ha o sheba ebile o nahana ka tsoho ya Jesu, ndibawela njeba epicture yakho ube kwimeko enjalo ke lakatsa hore ka hara kelello ya setshwantsho e be sena, yoba imeko eyayikhona hore maemo a na le teng, yayinjalo. a na le jwalo. But ke ngoxa sidlula apha, Empa ha re feta moo, ngoba yinto lena engazange yenzeka, hobane ntho ena ha ya ka ya etsahala. iyothusa into eqalayo ukwenzeka Ya tshosa ntho e qalang ho etsahala kakade kakade. hantlentle. Nje into eqalayo ukwenzeka Ntho e qalang ho etsahala iyothusa. ya tshosa. Siyothuka kwa usweleka umntu, Re a tshoha ka hlokahala motho, kodwa sibuye sithi empa re kgutle re re bekukhe kwaphinde kwaswelekwa ngaphambili. empa o kile wa hlokahala pele. But le into yothusa kuba Ntho e tshosang ke hore iyaqala ya ukwenzeka. qala ho etsahala. Ezi ndaba ezifikayo Ditaba tsena tse fihlang zokusweleka tsa kukaYesu, ho hlokahala ha Jesu, xeko zokuvuka kwakhe. tsa ho tsoha hae. So cluster yasekukhanyeni naseSt Paul's, Cluster ya Lukhanyeni le St. Paul's, le nto yenzekayo sena se etsahalang uba wawuphaya, ha no le mane. ndibawela nje ukunika loo picture Ke kuqala lakatsa ho fa setshwantsho seo pele yoba kwenzeka loo. hore ho etsahala ntho eo. Wathi xa ujikela ngapha Ha o nkotela ka mona, kwabe kuthetha into enye o bua ntho e le nngwe eyobuyesu hore Jesu uvukile. o tsohile. And ezo ndaba Ditaba tseo zaba mnandi tsa ba monate ebantwini bakhe ho batho ba hae, ebebemlandela. ba ne ba mo latela. Namhlanje Kasheko lena kusekuseni ke hoseng ngale mini ka letsatsi lena, njengoko uMateni jwalo ka Mateo a esixelela, qoqela, yile mini amakholwa, ke letsatsi lena badumedi, yile mini amakrestu, ke letsatsi lena bakreste, yile mini inkonzo tshebeletso siselebreyitha le dithaba, le nto kuthiwa yi-Easter, ntho eo thwang ke Easter, uvuko tsoho lukaYesu. ya Jesu. Yimini le Ke letsatsi lena apha moo teng othi xa uqala ufunda ha apha o qala bona bona uphawu loba o hlokomela hore ngale ntseni hoseng hona yangalo cawa ya ka Sontaha seo ithi ibhayibhile e re Bibele ekuseni hoseng ekuseni hoseng ekuseni hoseng ka tsatsi lena nothi kusasa ha se mosane kodwa ekuseni empa hoseng at the dawn ka tsatsi la hoseng daybreak ha letsatsi le Hoseng. ke hoseng. uMateni Mateo
uthi kwaphakama mama uri bomme bana ba ema ba le babedi mama bababili mama ba le babedi Maria Maria waseMagadala Magadala nomnye Maria ye Maria uthi kwaphakama uri ba ema bona Mateo usikale ngabo uri mna ntweo bebheka engcwabeni ashaba libikhenu aphe bengcwabe mna khona kwathi lo ntenjeso ndiyaqwena ke ke mizuzu Sasa kama mtsutsu oba phakathi kwezinto masisijonge tata mna lisheke oba esisendaweni anasibakeni engakumela kunje elitshena yoba usenkonzweni ushumayela umtheletse murera bendizawuthi makesiqwalasele into yokuqala the approach of these women the approach of these women sihlelelwa phoba aba babili ke ekuseni ezinye gospel zithi babe liqela bakhona abanye omama abazayo kodwa uMateyu usinika babili Maria waseMagadala nomnye Maria akukho contradiction ngapha ngoba yona nto ebalulekileyo ngoba babebangaphi qha beza apha egqabeni nesizawukhapha Yesu yona nto ebalulekileyo eyona nto ibazisa apha bababili naba bangabalwanga babaloshe ezinye ii-gospel writers into bangabana abanye babo babezi-witnesses bebekhona Friday ngoba bethekile emnqamlesweni abanye babo bebengekho bavile ekuveni kwabo banomnqweno wokuza nabo bazoba kule ndawo badibana kuyo noYesu eyona nto bazomyenza abadibene ngayo yeyoba bazawuphe i-last respect kulo mzimba wenkosi abathi xa bezokwenza loo nto bazoyenza ekuseni ngolokuqala usuku emveni kwesabatha itsho ibhayibhile umangaliswa sisibindi sabamama babengabagqibela umntana bawabonile namajuba bawabonile nogada babebegade apha babonile indlela ngcwatyo isibindi ababenaso soba ngobathi noxa kuzalalo babone ekuseni bevuka besithi masiye siyokwenza lo msebenzi bezobonakalisa uthando lwabo bezobonakalisa uthando lwabo indoda ebulewe ngamaroma abulawa kabuhlungu bezobonakalisa uthando lwabo kule ndoda ezobulawa ngamaroma ebulawa kabuhlungu abanye babamama bazele uzowujonga abanye babamama bazele uzowujonga bazele apho uzowuthandaza bazele uzowumeditate bazele uzawuthi kulo mzimba ungatyiweyo apha bazele uzawuthi kulo mzimba ungatyiweyo apha bazokukhola bazofeka iperfume zoba unganungi abanye bazele no abanye babamama bazowusebenza ngoba ngumsebenzi lo abazowenza kodwa abanye babamama bazokwendela bazokwaqlasela bazowuhlala apha kuwo lo mzimba intuthuhane yena ayibeka le nto abanye bazela ngenye into basikalele njoba bazowuhlala lesilungu isam just to linger and now jogi dictionary yakho it to linger is to stay in a place longer than necessary because of a reluctance to leave is to stay in a place more than necessary because of a reluctance to leave. Amen. Uhlale Yesu more than necessary. Uhlale
Maria Adula
ikabana sizaqeda re tla pitisa gore ke mang lejwe mabikeng bana Lord bana le ntho humanity botho ba bona was the only ke yona ntho was the only thing ke yona ntho fela that sent these ambassadors. e leng ke batsamaya ba tlisa bona Ngokona sabo sabo abathunywa ngayenyiko bethunywa umuntu ngoba babaze kodeni ekuseni kanti ngoba ethunywa umuntu nje ekuseni izulu lithumela isithunywa ngapha umuntu uthuma mama kanti ngaseka izulu lathumela isithunywa liba malizise indaba ezilungileyo baba mama exclamation point at the end of the sentence. Exclamation point kamra elikoto walifu Literally, he is God forever. Utsamayile ka usafeti. Kitwe ebwakili jolena. Kitwe ebwakili jolena. Asimule ruchiko. Asimule ruchiko bani. Yesu took care of that stone. We last come over the jolena. He was Lord God before. The stone of our sins was rolled away. The door of the grave.
laita ekibaza awulaita kibaza sio simana wale tatibike kusema sigoduke utamala kutele hai kasi goduka ana kutele hai yatujyo bisheke na hapo tori ends na baseti komani kama settle way ngosheke njoni just ala msinama ya ngosheke njoni just Alisitomia ngapa kumwani mwana ati kulunga ngapa kuwe baba ati niwe iko shike nao ati niwe kateni iko shike nao oh shike ngapa ndio mfano sasa studio sisi ni personal leader ngati sitapa mzo iko shike nao This obstacle. He removed the soldiers. We are at Kusamaso. This agent rolled away his stone. We are beautiful swine. He removed the soldiers. What was a son? What was the security? One day, my chief priest. Chief priest, were concerned and the prophecies of Jesus might actually come true. That was their concern. They wanted a guard to be posted at the tomb. And they were that's one. It is said when the great fidels know more about the Bible and believe it more than the people who came or more than our grace. Then it is said, the detachment of the soldiers
stood as an obstacle. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Kagabena's bodyguards. Bodyguards.
patwa angazi akeletseng oba ugadwe ubani kulo ukatwe ke mamulo amathunyelwa kuwo masora a rometswe wena ayangazi so a go tseba kodwa engikwaziyo seo ke se tsebang engikwaziyo seo ke se tsebang this I know se ke a se tseba yena yona ayayazi ena yona ke a e tseba ayayazi ena yona ke a e tseba what I know seo ke se tsebang is that ke hore no obstacle ha ona ntho e ka thibelang is ever too big, e kgolo ho no feta challenge ha ona phephetso too difficult e thata for yena Yesu e fetang ukuba angakathola akaka awuzake kuyo awufune uyo awutse uyo so xa evuka athuwa he is Lord, ke mutimo he is Lord. ke mutimo Waba ulambelweyo imidlalo onongcwaba kapa olupheleleyo. simidlalo wethu Waba ungcwatywe kulo onongcwaba ongcwatywe kulo. Jona ngabakhathile onongajoni. Into endiyaziyo, he is Lord. Umathobeka weza izinto zophanguyo zinobile. Linyanga lamihla loo nto noba yintoni ayinawo kumqondo as long as isekhona. Yiswa yiloo ngoba noba yintoni ayinawo kumqondo kuba esekhona. Okokugqibela sizothandaza. Okokugqibela into eyenziwe apha yile ngelosi ntho e tswang tilingelo ilena ya boraro i-reminded the saints o ile a ba hopotsa aba mama a hopotsa bomme bana are now called saints bana jwale se ba bitswang di-saints ngenxa yezinto abazenzela uyesu. ka baka la dintho tseo ba di etseditsweng jesu. Ubakhumbuzile Lingelo le ya ba hopotsa and umqobo wesithathu ene obstacle ya boraro wasuswa. o ile wa tloswa Thathu iqolo esuswini di-sitiso di tharo tse tloswang mona ngoba amen wa diphutheho ukungakholwa umqobo o sa dumele ke tshitiso ukungakholwa o sa dumele umqobo ke tshitiso once ungakholwa nje once o sa dumele that is an obstacle eo ke tshitiso ekufuneka silwane nayo eo re tlamehile re lwane le yona silwane nayo. o tlamehile re lwane le yona Yesu ashwaye hobane jesu bareri emveni koba ka mora hore emane wabuza imibuzo a tsa ba botsa dipotso uphinda wabamane ukuthi kuyo o na le sebaka se a re mo sona uyakholwa koko o ya dumela ke hose adogqiba lendlela impendulo a feta a emele karala abuza umbuzo a botse potso athi apha kubo a re bona bona uyakholwa nako o ya dumela he jwale athi bawuphendula ya raba araba athi kulungile a re ubona kulungile le nto xa kutshona upetros ke yona ntho a petros ya dimela emanzini metsing ebethe ukuba nguwe ijongile a ise go bane le wena e re ke je ehamba phezu a kwamanzi tsa baodima baitse kwathiwa kuye yisa batho ba yena e tla wathi awukuza itse o ba atle wasike waphelelwa kukholwa ya ba go felwa ke tumelo tshona apha emanzini a tebela metsing unyundulwa nguyesu jesu yena esithi kuye a re ho yena yisa wena e tla wena ukholwa ya tumelo e ngoba nyaka le nto ilukholwa hobane ntho e le tumelo ungakholwa ha o ka dumela phela nokuba ngumqobo e fela ntho eo e le tla e tla sitiso umqobo kuwe e ba sitiso wena wena motho ya sa so kususwa apha ho tloswa bona umqobo sitiso se se ho tloswa sitiso e nngwe bona ho tloswa sitiso e nngwe bomme bana ba hopotswa hore kwenzeke ngolwesihlanu ka ntho e tsetseng ka labohlano abanye babo ba bang ba bona abanidi lokudluzwa a ba hlokile hore ba hopotswe ngoba hobane bebekho ba ne ba le teng ababengekho ba ne ba le siyo kukhunjuzwa bona ho hopotswa bona abangabangamanga ee kwenzeke le nto ngolwesihlanu ka labohlano ke ena ketsahalo ka labohlano ke ena ketsahalo sibenzekile ke ena ketsahalo ifuke siyabo siyayazi se ba ke re mo re se ya tsebe kodwa apha empa bona bakhunjuzwa ba hopotswa ukubaluleka ka bohlokwa kokufa kayesu ba ho shwa jesu ukubaluleka ka bohlokwa kokufa ba kayesu ho shwa jesu beyiprofesi e ba profession yento esibakelo ya ntshwele hore sithi thina abantu hore abakholwayo rona ba tlohela koko ka mora moo sizokwazi re ukuthi tlo tseba hore sisinde ezintweni re ezininzi phomoswe dintho tse ngata bathi ngapha koko empa ka mona bakhunjuzwa ngepresident ba hopotswa ka boteng ngoku presently bona ka nako ya jona ba hopotswa ka nako ya sithi jona sithunywa pha kubo hore moruma bona you are here le bona in this tomb ka dibitleng lena but Jesus empa kreste yena is not here ha ayo akakho ha ayo o tswile
And then go Then come around. It's my Iri Bibili. Akhange. Akhange. Ungaqala kwiGenesis. Uqala uGenesis. Uyoma kuMalaki. Uve uMalaki. Uphinde uqale uMateyu. Uqale uMateyu. Uyoma kwiSithebele. Uyoma kuThebele. Ayikho enye ivesi. Awuna verse ekhe erings. yafika Afika ezindlebeni ze-humanity Tatamuntu. njengevesi emnandi Njengevesi emnandi. njengoba kwavakala Njengokuvakala vesi vesi. isithi baba mama Ubomi bami akakho ayo bona ufikile uthulile. zange iphinde ibeke Azange iphinde ibeke. Ibhayibheli yonke Ibhayibheli kawufeka. athi Wathi mawuthotho mawuthotho ufikile uthulile. yathi loo vesi Vesi yo. yabangela uba Yabangela uba ibeyela yabona mntwana ukugqibela yakhatela. ebebefuna Uyihlo. ngoba ngela xesha befika kufa kwakhe was the perfect eternal payment iyi-payment ibisenzela ngela xesha ebesifa i-payment yezono zakho yezono zakho kodwa lo mbhali unenza wethi but his resurrection was God's receipt of the full amount. Wathi ngokuvuka kwakhe wakuthixo ufumane i-receipt ye-full amount. Wathi kayijonga wathi kubhatelwe ngokugcweleyo uYesu ngoku uvukile akasaphindi avela phakade ngoba uvukile. Ezi ndaba zifikela nabantu Ifika abantu bajwanga. zifikela nabantu Ifikela abantu bajwanga. Ifikela abantu bajwanga. most tools Babitla abantu. don't have a view. Ababonakali. Babitla mangata awubonakala. They are closed Babitla akwethu. and they are sealed. Bila akwethu. Akwethu. Permanent. Akwethu kawusafelele. Amagxaba amaninzi. Babitla mangata. Amanye Babitla mangata. andenzelwa amatye. Abila etsetswa amatshe. Kodwa ilitye likaYesu xa ingcwaba likaYesu Yesuba libitlalela la Jesu. lashiyeka lineviyo. Lalela sale Wakwazi ukubona. gore batho ba tsebe go bona. Wakwazi ukubona. Gore o tsebe go bona. Ngoba Gobane walifuna ingcwaba. o ile libula libitlaleng. Xa esoyisa ukufa Ha yena a hloka go shwa walifuna ingcwaba. a bula libitlaleng. And ndiyabona ukuthi Ene ke a lakatsa gore bonke abamthembayo kaofela ba mo tshepang banololoyiso lolu. ba na le tlholo eo e le Ngoba bana. yena he is the first fruit Gobane yena ke tholwana ya pele of all those ya bane who shall be raised. ba tla tsoga. He is the first fruit. Ke yena tholwana ya pele. Sithi xa sikhona Re rona ha sithi di aba sebangcwabele khona re bana ba patileng ba basezobuya bafunde. ba tla puwa ba tla Utsho thina xa sikhona Utsho rona ba dumela. sithi xa sikholwa Rona dumela. sicula lakulo 81 esiXhoseni Pina pina e kusifesina ladawethu Re bukelele. abakholwa namhla Ba dumela ka Awona shona. kuwe. Ba ke ba ahlulwa. awudunyiswe Nkosi. Usoliswe morena. Usephakade. Ka o sa feleng. The greatest victory Tlholo ya kgolo on earth e lefatsheng did not come ha ya ka ya tla from the Roman Empire. ho Roma Empire. The greatest victory Tlholo ya kgolo on earth ya lefatsheng didn't come ha ya ka ya tla from the Roman ka army. Maroma The masole. greatest victory Tlholo ya kgolo on earth ya lefatsheng didn't come ha ya ka ya tla from Pilate. ho Pilato. Palace. Mane Kanti vele phaya mane eGabatha. mane ka batha. Greatest victory. Tlholo ya kgolo ha ya ka hlamo. And the greatest victory Tlholo ya kgolo will not come ke ke be ya tla. from anybody. Ayizuvela nakwemphinga. All soldiers, amajoni amadala, they don't fade away, but they die. The Roman Emperor who called himself a god, therefore, Augustus, wayesibiza uThixo, thina uThixo abantu basile, abantu bageza. Wasibiza uThixo, wasibiza uThixo, u-Augustus. Uba esike wenza intwenye ehambangela uba makade ukuphumelela kwayo acinga uba uThixo wasibiza uThixo. U-Augustus wafa wangcwatywa, usangcwatyiwe nanamhlanje, usangcwatyiwe nanamhlanje, usangcwatyiwe nanamhlanje. UPilato wayisakala wafa wangcwatywa, usangcwatyiwe nanamhlanje. Akazange aphinda futhi. Kodwa Yesu Kristu ongumsindisi wethu, being born in Bethlehem, a very poor
Nazareth. La Nazareth. Philip. Okay, uxelele uNathanael. Ekabulela na Esithi kuye. Haleluya. Hey, simfumene uYesu. Ufumane Jesu. WaseNazaretha. ANazaretha. Wadelela. Atelelwa uNathanael. Nathanael. Wajesu uNathanael. Atelela Nathanael. Esithi Nazareth. Are Nazareth. You must be kidding. Ukabo ya baba. You must be kidding. Ukabo ya baba. Aqokudelela wala ngithi. Atelela Khona into elungileyo. Ke ntolukile Enovele Nazareth. ekahla Nazareth. Khona into elungileyo. Ke ntolukile Enovele Nazareth. ekahla Nazareth. UYesu lo waseNazaretha. Wakhe uNazaretha. UYesu lo Jesu lo Nazareth. sithetha ngaye. Elikwakhaya. Owathi nayo i-right yokuthi xa egqiba usweleka ayobhatyelwa kokwabo ayobhatyelwa endaweni engekho kokwabo kodwa yena enjalo empheni koba engcwatyiwe wabengazange abe mfazwe uhlula amajoni ahambe imfazwe ezininzi ayowina imfazwe eyiwina engcwabeni imfazwe leyo yokuba mna nawe sesikwazi ukuthi kusisa ithemba lam unyuka nam he died he was buried but on the third day he rose again he rose nikezela ke ubomi bakho lowo uzawukwazi akunike sizawuthandaza nikezela ubomi bakho Nela bophelo ba hao, nikezela ubomi bakho nela bophelo ba hao. uvuko Tsoho yinto eyenziwa unyaka nonyaka ke ntho e tswang selemo le selemo. kodwa umnqweno Empa takatso mayingabi into esisiqhelo ha e ska ba tlwaelo. mayibe yinto Ha e be ntho ozawuthi o tla reng. isenzeka Ha e etsahala, ibe nokutshintsha e be na le phina be na ibe le nokuguqula e be na le ibe phefeto. nokukwenza umlomtsha O le ntse motho o motjha. njengomntu wokuyiswa O le motho o le mobile. uvuko Tsoho yona. xa uvukelwa Ha nguyesu o tsohela ke Jesu engcwabeni ibitleni emveni kobe befile e ka mora bana ngoba hloka. ukholo lwethu Ba tumelo ya rona lolokuba ke a hore uba ebengavukanga ha e be ana nga sa tsoha. kuyintoni ukholo lwethu Tumelo ne taba e sikholwa kakhulu kuba re tumela haholo sinene ba tuvukile hobane o ile a tsoha. O tsofile. and ithemba sinalo Tshepo na le yona. leli sinolukuthi Ke tshepo re re xa singene esihlokweni ha a re kena setateng aba kusasa useka sesatuvukile wena wena hloho yabo ya bakhona ba tumela savuka nathi tsoha le rona ngosikholwa rona ba tumela thina sikholwa rona ba tumela sizawuthandaza re ya thapelo yamema torhwana ke a mmema hle uba kukholekile kuwo hobane o dumelele ho uba wena kukholekile ha ba o dumelele ho wena uba kukholekile hore ha ba o dumelele ho wena le ndawo sebaka sena yindawo esisibingelele ke tulo ena e halalela soba xa usuku siza ha o tloha o tla mona uzoqela itye lakho o tlo pitula leso la hao mona uhlale phezu kwayo o dule hodima lona uhlale phezu o dule hodima lona xa ufika apha ha o fihla mona uzothi amajoni akugadileyo o tlo re masole ana a nkatileng as powerful as they are la ba ka nang le matla a makaka kodwa empa athi xa ebona a re ha o bona acathazele a thuthumele athi xa ecathazela a re a thuthumela afeyinte a feite athi xa feyinte a re a feite azokuba a izinyawo tlo wena maoto a hao njengoba kwenzeka jwalo ka no etsahale esasithuba mane le morumo o ba le morumo wa okokugqibela qetellong susa umqawo o tlose ditshitiso ungakhona ba o sa dumele ba o sa dumele ikhonto seyithe qatha o ke pina e se re fihlile re tekane le batho ba modimo ngoba kukholekile pina tsena tse fatshe pina tsena tse fatshe sizophatha re tlo rapela
Ngiyakhuthaza abantwana ukhethe ukule bhokisi lokwangeneni lapho nonke ekhoyo lapho kuye futhi kufakwe kuyo isicelo ebekulela nemithwalo kutholakale bona ibhalileyo akwazi ukufaka phaya futhi ke badlulise loo nto asithandaza ngoba mna ngithandaza nje ngoba ukwazi uba ayikwazisi uyitsholo ngaphakathi kulezi izinto funeka sidlule uThixo yedwa kavuwa bakukholekile kuwe ngoba uzibize ngaphakathi ngoba uqwele ngoba uthi xa ugoduka namhlanje ugoduka ukhamka ungafani nangokukusiza ingxaki esinayo eminye imiqobo ilapha emakhaya apha esiphuma khona imiqobo ekhe sidibane nayo uthi kanti ngoba uphuma nje usizapha ekuzini kaThixo uphuma umqobo sele uphethe kanti uphuma nawe ekhaya eminye imiqobo sidibana nayo emisebenzini ibe ngathi ngoba kukholelwa weekend ngepasika nje ngaske kungakuyelwa ngolwesibili ngoba uzawufika ngolwesibili ukhona umqobo uphayo emsebenzini zizinto esizozibeka apha kokwana kwenzeka uThixo azasinede uThixo azasinede